Kan nuturkeun. Seperti loba jelema gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kali ini pemuda pencinta ayam pelung Indonesia sedang berada di kediaman rumah Abah Sabri. Beliau adalah salah satu tokoh ataupun pakar pelung di Kabupaten Garut. Silahkan perkenalkan diri Abah. Jadi malu juga ya. Dibilang tokoh belum mencapai ke sana ya. Kedatangan tamu nih dari Malangbong, Gatra. Nggak tahu nih, tiba-tiba aja ini masuk ke rumah, nggak ada kabar. Ya alhamdulillah lah, terima kasih atas kedatangannya. Silaturahmi. Jadi saya harus gimana nih teh? Panitik bae diical semua. Panitik. Masalah panitik itu mah udah pada hafal semua, tidak akan dikeluarkan kepada siapapun pun juga. Nyaah, tahu-tahu nyaah gitu kan. Kadedeh. Pada intinya saya kedatangan saya ke sini yaitu satu silaturahmi, kedua silatul wa'di, ketiga silatul jasadi. Itu keempatnya biasa sharing-sharing meminta ilmu kepada Abah ataupun Aa Bilal meliputi seputar dunia ayam pelung. Nah, pertanyaan yang pertama yaitu bagaimana cara mengatasi ayam pelung versi Abah dari penyebab dan penyembuhan penyakit ngorok. Soal penyakit di ayam ya mungkinnya. Ini pertanyaan yang gampang susah ya. Ya dibilang gampang ya gitu juga gitunya. Dibilang susah ya memang lah. Itu kan namanya juga perawatan. Iya. Itu asal mulanya ayam ngorok itu disebabkan oleh apa itu dulu gitu kan? Emang ada beberapa faktor gitu? Ada. Itu tidak apa gitu? Mungkin ada faktor cuaca kan? Pancaroba ya itu. Apalagi cuaca. sekarang kan ekstrim. Oh iya. El Nino ya. Jadi untuk mengatasi ayam supaya tidak ngorok, yang kebanyakan biasanya kalau musim dingin kan suka dikasih bawang merah atau bawang putih lah 1 sihung untuk antisipasinya. Cara pemberiannya gimana Pak? Cara ngasihnya? Ditumbuk dulu langsung dimasukin gitu. Itu untuk perawatan sebelum ya jaga-jaga lah itu Ya, mah antisipasi. Dan untuk mengobati yang ngoroknya itu biasa saya Abah pakai biasa emang gampang susah Ya. itu ya nyarinya bukan Umum. secara apa itu alamiah atau gimana nya istilahnya itu obat tradisional. Selalu pakai obat tradisional yaitu dengan daun anting itu yang paling yaitu yang pernah Abah alami itu. Kalau daun anting-anting itu seperti apa? Rumput atau gimana? Ya semacam bunga lah. Kayak seledri atau apa itu yang pakai semacam surawung lah. Oh, ya. semacam surawung anting-anting itu. Carana dikumakeun Bah, tah Bah. Nah, untuk cara diambil dulu daunnya. Iya. Lalu diremas-remas pakai air sedikit, diremas-remas. Setelah diremas-remas langsung dimasukin ke hidung ayam. Bukan ke mulut. Bukan, ke hidung ayam. Tapi yang punya jangan merasa takut. Itu ada gejala gitu ya. Ada reaksi gitu. Setelah dimasukin begitu 1 menit ayam akan bereaksi
dengan mengeluarkan lendir, dan jawer pun akan berubah menjadi warna hitam. Genek yang Genek, genek bahasa Sunda nama, Bahasa Sunda nama gitu genek. nya. Ngobrol-ngobrol mah masalah aja mah gitu nya. Terus di halaman ku Abah mah. Selama 2 menit jangan takut, ayam nggak apa-apa. Cuma reaksinya itu kan sambil mengeluarkan dahak pasti atau lendir, si jangernya itu akan berubah menjadi hitam. 2 menit kemudian ayam itu akan menjadi biasa lagi. Langsung seketika sembuh. Nah, itu sebagiannya. bukan masalah sembuh itu, cuma reaksi obat itu. Oh iya iya. Tong Biasanya. luas we gitu menyobaan. Nah, ulah ngarasa ruas lamun obat anting-anting. Tapi mohon maaf, saya mah Ini kan menurut versi Abah, tapi menurut kalian para pecinta pelung se-Indonesia ataupun Mungkin sedunia masih banyak masih berbeda-beda caranya. itu Ya. yang dipakai dari semacam bunga lah. Ya. Bunga anting-anting kan sekarang kan biasanya saya nanam di depan. Kemarin kan ini lagi cuacanya ekstrim, pada mati semua. Insya Allah 5 menit sembuh. Alhamdulillah, ya. Terima kasih banyak atas informasi ataupun ilmu yang diberikan oleh Abah mengenai sharing ayam pelung, spesifikasinya perihal norok. Dan yang selanjutnya pertanyaan buat mengatasi ayam yang ngurulung. Itu tergantung pakan masalahnya itu. Kecuali kalau ayam yang masih labil atau masih muda, itu mungkin akan bertambahnya suara atau volume akan besar. Ada yang ngurulungnya, bagaimana ngurulungnya gitu. Oh, iya. Bisa disebabkan oleh faktor genetik ataupun keturunan, bisa juga ataupun tidak. Itu yang ngurulung. bisa juga. Cuma gimana ya? Itu kan biasanya kalau orang-orang pelumur mah biasanya diakalin gitu. Oh iya. Kalau mau kontes biasanya kalau posisi ngurulung mungkin dikasih temboloknya padat. Oh, Gitu. tekstur pakan harus Nah, padat. iya, Oh iya. Itulah. Juga buat teman-teman, anting-anting itu buat manusia juga. Mantap. Oh Bagus bisa. manfaatnya gitu. Banyak Khasiatnya. itu. Baca aja lah di Google, boleh. Dan Masalah sekarang, anting-anting. iya Pak. Pertanyaan selanjutnya, apakah ayam pelung itu bisa kan kebanyakan nih pemula, bagaimana cara membitukan suara ayam pelung? Karena yang saya tuh lostor kebat mulu, nggak pernah bitu-bitu. Gimana Bah? Apakah ada solusi yang terbaik pada para pelungers? Itu pertanyaan yang sangat susah lagi tuh. Iya. Susah. Itu gimana karakter ayamnya gitu. Iya. Tergantung karakter ayam. Biasanya kalau ayam yang perah tidak akan selalu lah. Nah, ada memang itu kan ada nasab. Iya, Kan iya. nasibnya kan belum tentu. Iya, betul. Cuma mungkin itu bisa diakalin dengan pakan kan gitu. Contoh misalkan ayam yang kali-kali bitunya nggak ada lagi, itu bisa diakalin pakai pakan ataupun tidak? Ya itu Seperti biasa. dopingan ataupun apa? Yang saya alami masalah doping saya belum pernah lah. Masih pakan alami aja. Untuk bahan kontes yang saya pakai di beberapa kali event, pakan biasa aja. Paling lebihnya lah yang abah pakai mah paling telur bebek. Caranya gimana tuh? Gimana karakter ayam? Ada yang mau mentah apa yang mau dimasakin dulu? Kalau yang mau dimasakin, contohnya Yang gimana caranya? dimasakin mungkin lah harusnya direbus dulu gitu kan. Direbus dulu nanti diaduk sama pakan yang lain gitu.
mengenai suara ayam pelung yang Abah ketahui, bagaimana tentang suara ayam pelung mengenai dasar, tengah, ujung, gimana penjelasan menurut Abah? Dasarnya yang harus gimana yang siapan kontes ataupun ayam spesifikasi yang bagus gitu. Biasa untuk kontes kebanyakan gitu ya, kan ayam itu banyak karakter, Iya. juga suara-suara ayam itu kan ada yang o, e, Oh. u. Biasa kalau untuk bahan kontes biasanya suka diambil dari dasar u kebanyakan. O juga itu lebih baik, o juga kalau pas di tengah-tengahnya u. Oh, jadi ada perubahan nada dan perubahan Iya. vokal. Iya, itu. Dasar u memang gitu ya. Kalau lu kan gitu. Oh. Bisa O sebutkan juga kan ada o dalam gitu. Oh. Itu yang bagus o-nya o dalam. dalam. Enggak cowong. Menurut Abah dari ayam pelung senasional, apakah ada yang dasar U gitu? Bisa sebutkan kalau ada, siapa nama ayamnya gitu? Tuh. Itu mah kembali ke sejarah yang dulu. Mungkin. Oh, iya. Ayo nama dan si Balado, mana Baldo? Nah, Baldo mungkin macam ya. dasaran yang sekarang yang lagi favorit Baldo lah. Sampai juara nasional kan Iya, berapa itu kali gitu? masuk. Pasti masuk nominasi. Juga kan itu pakannya masih biasa-biasa lah, nggak pakai doping yang lain. Jadi kan ayam itu dirawat dari pakan juga gitu. Kalau doping yang melebihi, ayam tidak akan lama gitu pentasnya. Kan ini Baldo udah berapa tahun masih berjalan. Iya. Itu kan perawatan dari pakan. Iya. Kalau yang lain kan dipaksakan, yang dipaksakan gitu cepat. Mungkin kesananya gimana lah, soalnya sekarang mah suka dibilang senot kan gitu. Nah, kalau Akibat kelebihan itu. doping. Iya. Ya. Kalau misalkan ayam kan sudah didoping nih, seperti didoping bogo atau telur bebek mentah ataupun Masak. ikan nila yang diolah sampai dimasukkan ke ayam, langsung ayam itu pentas dan maksimal suaranya. Kadangkala kan kebanyakan ayam itu langsung sakit gitu. Ya, makanya itu udah kan pemaksaan. Seharusnya kalau mau ngedoping atau mau ini 3 hari sebelum kontes baru dikasih. Pas hari hama makan biasa aja lah. Biasa makan sehari-hari gitu. Ya. Jadi kan untuk pemulihan. Kalau di hari H biasanya kan orang-orang kebanyakan di hari H-nya. Jadi kan secara pemaksaan. Ya menurut versi apa? Iya, versi apa? Kalau menurut versi Batur ya ya nggak beda. tahu itu mah. Nggak tahu. Batur masuk ke kaum Batur. Nah, Batur we sabut ceranda gitu. Ya mah. Kan kebanyakan kan ada lah beberapa kejadian, kata orang-orang, sebut saja yaitu rekan Abah, kata Pak Uje ya. Ada beberapa ayam yang ketika sebuah bahasa Sunda teh mah tarik ting doping sampai terjadi kematian ayam di dalam ajeng. Banyak ya, Mbak ya, seperti itu. Banyak sih enggak. Cuma kemudian harinya lah. Langsung. Ya, jarang gitu kalau di hari H langsung, tapi Mati. masih yang ada gitu. Kan kemungkinan kecil, paling nanti sehari atau 2 hari ke sana. Kebanyakan kan gitu. Banyak lah kalau diceritakan kan itu yang punya orang lain gitu ya. Iya. Menurut Abah cara mengatasi atau maaf ya, cara menyembuhkan penyakit berak ayam menjadi hijau. Kan rata-rata ayam dikasih pakan misalkan bekatul direbus. Ya. Kan otomatis seharusnya coklat kotoran ayam itu, kohe ayam itu. Nah, ini hijau gitu. hijau itu penyakit ataupun bukan itu? Ya biasa itu ada kendala di dalam Pencernaan. Nah kita coba dulu lah
secara perlahan-lahan. Kalau untuk menyembuhkannya dikasih dulu gedang Oh, pepaya, pepaya ya. untuk menetralisir. Oh iya. Sehari kasih dulu gitu. Kasih dulu pepaya gitu. Untuk menetralisirnya gitu. Untuk menstabilkan Iya. kesehatan ayam. Juga kan ayam habis kontes besoknya dikasih dulu untuk pakan yang membuang lah, istilahnya membuang. Netralisir, ada yang pakai tomat kan gitu. Sekarang joki bukan joki ya. Sekarang pegangan ayam Abah yang selalu dikonteskan itu ada berapa ekor? Alhamdulillah untuk sekarang Abah ada 2 ekor ayam. Iya. Cuma yang satu masih proses. Oh masih proses. Yang biasa saya pakai mah, yang biasa Abah pakai si panitihnya. Oh panitia. Paniti. Alhamdulillah itu pemberian dari Pak Lurah Pepen, Alhamdulillah. dikasih buat Abah Sabri katanya gitu. Pakai semasa hidupnya, silahkan dipakai, jangan dijual. Makanya banyak yang nawar, saya nggak dikasih, kasihan. Ya mau dijual. Jadi mau dijual. Mau Mun murah mah. Aku kunci Innova mah diemut-emut deh. Nah, Emang nah, panitia tidak sebaik yang lain lah, cuma itu mah hoki aja lah, hoki buat Abah gitu. mungkin bisa sebutkan prestasi-prestasi panitia di kontes mana, juara keberapa gitu. Ya yang Abah alami mah udah berapa kali kontes di latber terbuka. Masih di latber terbuka. Belum event nasional belum pernah Oh, juara. Cuma sampai final semua di jenjang. di jenjang. Yang Kalau kemarin di di Lakbar, Unpad ya. Kemarin Ya, Unpad di ya. 4 sampai final. Sampai final. Meskipun berusaha Berusaha semaksimal mungkin. yang punya atau bobotoh, tapi dah sampai di sanalah kekuatannya mungkin. Belum. Terus bersyukur aku final oge. Syukur ku final oge. Kelas jenjang. Sabab hayamna masih muda. Oh masih muda. Emang Masih. berapa bulan gitu Pak? Masih 11 bulan lah Oh kurang. iya. Masih kategori dijangkar mungkin ataupun sudah umum? Atau jejangkar tapi maju ke Ke umum. Boleh ceritakan apa nasab si panitia itu? Dari mana nasab si panitia? Itu rahasianya Ada di Parurah Pepen. Parurah Pepen itu. Beliau kan Parurah Pepen itu sekarang menjabat di kepengurusan menjadi ketua DPD Kabupaten Garut. Iya. Oh, kalau Abah menjabat apa? Kebetulan Abah di posisi di bidang kontes. Oh, Jadi event-event yang di Garut pasti gitu. pasti ada Abah. Nah, bukan pasti ada Abah, pasti menanyakan dulu layak atau tidak layaknya kontes. Maksudnya apa mungkin satu tempat atau di DPK layak enggak ini dipakai kontes lapangannya Oh, iya. buat apa bidang kontes kan itu mensterilkan buat parkirnya, apa ada WC atau air kan gitu. Ada musola, Layak, gitu ya. ada musola. Jadi sarana prasarana Nah, meliputi sarana seputar dan kontes prasarana teh harus ada. ada. Jangan kasihan gitu kan kalau nggak ada air kan gimana Iya. rasanya, apalagi musim panas gitu kan. Ayam nggak dimandiin, bukan bersuara ayam itu, airnya kan gimana nggak bunyi, Iya. kepanasan. Kalau Abah, ada Abah pribadi sendiri, berangkat kontes itu tujuannya apa? Itu kan tujuan saya yang utama silaturahmi. Iya. Itu yang utama silaturahmi. Juara mah itu mah bonus. Nomor 2 juara. Juara mah nomor 2. Dua. Upam mah nomor 1 nama. Bener. Padang. Padang Bang. Itulah. Iya. Intinya mah di ajang Hayam Pulung itu intinya mah silaturahmi sesama penghobi yang dari manapun.
Lalu apalagi jadi malu nih saya. Kemainnya campur aduk ogenya bahasa malah. Sunda iyo. Bah, mengenai ayam pelung, menurut Abah sejarah ayam pelung itu gimana, Abah? Versi Abah pribadi. Itu terdahulu mungkinnya banyaklah silsilahnya gitu, itu silsilah ayam pelung gitu kan. Ayam kan semacam apa masih dalam tahapan belajar, masih tahapan belajar gitu. Masih tahapan belajar. Masalah sejarah ayam pelung kan itu udah ada legendanya dari zaman dahulu ya. Yang ceritanya kan itu asal mulanya kan dari asal ayam dari Garut, dibawa seorang anak pesantren dari Garut dibawa ke Cianjur kan itu. Itulah yang intinya garis besarnya yang saya tahu gitu. Yang dibesarkan di Cianjur, maka dari Cianjur itulah yang melegenda ayam pelung untuk di nasional maupun di lokal. Ya betul. Apa bisa sebutkan Abah ayam-ayam yang di Garut yang dari dulu sampai sekarang yang Abah ingat ataupun yang Abilal ingat yang pernah melegendaris ataupun juara gitu? Banyak ya, dari Garut banyak Ya. Itu adanya di saudara saya Kang Bilal. Dari mulai Gempar, dari apa? mah Dimulai Gempar, Gempar, Aden mungkinnya agem banyak masih banyak itu, cuma lupa lagi lah. Itu kan itu ayam legenda gitu. Ayam-ayam legendaris, dan mungkin pada saat ini sekarang ini ayam yang lagi viral, ayam yang lagi naik di kontesan, salah satunya mungkin Rembo ya Baya. Rembo sekarang Rembo dan Ya, Rembo, antara Baldo, Rembo dan Baldo lah. Baldo, Itu untuk Adam, Sadam. Sadam naik daun sekarang. Sadam naik daun, dan Sadam tuh salah satu penyebab Sadam sekarang ada di RPG ataupun Rumah Pelung Garut milik Kang Asep Leo. Nah, dari sini dulu, dari Abilal gitu. Nah, salah satu penyebabnya. Nah, diurus ataupun dirawat dimiliki oleh Kang Leo. Lalu hoki itu mungkin milik reginya Kang Leo sampai sekarang bisa memenangkan yang kemarin kontes juara jenjang kedua di Unpad. Sadam ayam Pasirwangi. Alhamdulillah Pasirwangi bisa mengeluarkan nama ayam yang dimiliki oleh Bapak RPG atau Bapak Leo. Itu asal mulanya dari Pasirwangi. Keturunan dari Singaplek gitu. Singaplek. Abi mah ngajajab kungkul terang nanaonnya ka orang Pasirwangi. Silakan rekan-rekan, kerabat ataupun sahabat, baik itu pemula ataupun para pakar senior, bila ada yang membutuhkan ayam-ayam kelas kualitas mewah, baik itu mau siapan, mau yang sudah menyandang piala, gelar kontes lokal terbuka ataupun mau bernilai ataupun jenjang, bisa menghubungi Abilal ataupun Abah Sabri gitu. Di deskripsi pasti ada nomor WA-nya tercantum, bisa dibantu oleh kami pemuda pecinta pelung Indonesia. Kalau yang minat di luar kota ataupun di luar Jawa Barat gitu, di luar Garut, bisa bantu kirim-kirim, bisa dipaketin gitu. Soal harga tergantung kualitas ayam. Nah, gitu. iya. Tidak mungkin ayam yang bagus juara nasional disamakan dengan ayam yang pernah juara di kontes latber gitu ataupun moe bernilai gitu. Tidak akan mungkin sama, kecuali itu dijualnya ke adik kandung mungkin. saudara gitu. Kadang-kadang bisa diambil dari saudara ya. Pinta lah Pinta bisa.
pesan Abah kepada ayam pelung pemula gimana? Ya sering-sering lah berlatih aja lah. Itu gunanya ada pemoean atau jemuran ya, yang ada mungkin seminggu sekali, yang mengadakan seminggu 2 kali. Oh, Itu harus. Jadi karakter ayam itu tahu lah. Kali ini kasih pakan yang begini, suaranya gimana, itu sama gitu. Seperti kita merawat anaknya kita sendiri. Jadi karakter teh harus tahu karakter ayam itu. Kadang-kala kan beda ayam beda karakter Bah ya. Ya jelas itu mah beda karakter. Makanya bisa diketahuinya itu dengan secara latihan, moe bareng lah istilahnya teh. Ya itu yang rutin itu seminggu sekali atau seminggu 2 kali. Juga harus dirawat, kayak dimandiin. Nah, itu tuh perawatan itu bagus kan, biar tidak ada kutu. Cuma kan ayam yang suka yang nggak dimandiin, biasanya suka patah-patah kan di bulunya itu. Itu akibat dari kutu. Setiap kalau dibuka buku kutu selalu ada gitu. Tapi yang sering dimandiin gitu, yang sering seminggu sekali dimandiin, insya Allah gitu, perawatan bulu rambut ayam itu nyencrong. Kalau menurut Abah mengenai ngaleuhang, apakah ada manfaatnya ataupun tidak? Mandi air hangatnya Ya, bisa disebut itu ngaleuhang. kita juga kan sama butuh proses, manusia juga gitu. Apalagi itu kan ayam yang sering kontes itu kan perlu itu kan rawatan, juga menyegarkan ayam-ayam kan mestilah gitu. Ya seminggu atau 2 minggu sekali atau sebulan sekali itu mah nggak jadi masalah. Bisa sebutkan racikan-racikan ataupun rempah-rempah yang harus supaya ayam bisa mandi air hangat ataupun ngaleuhang. Apa saja rempah-rempahnya Bang? Dan tata caranya Biasanya gimana? mah kan yang biasa saya pakai mah kan itu semacam sereh wangi, daun jeruk, terus apa tuh boros honje borosnya. Ya boros honje untuk menyegarkan ayam itu. Juga kan kutu-kutunya juga bakalan mati. Gitu. Jadi ayam tidak selalu cek kurang Sunda menyalik sih ayam teh. Ya. Eta da kuketek. Urang ge kuning aya sieur mah kumaha dengan kadang pupak kitu aya sieur teh. Kadang-kadang anu jarang dimandian terus dimandian. Si eta teh si kutunya suka kena ke kita gitu, nyampe ya sini. Kadang-kadang tahu-taunya udah di sini merayap gitu. Itu teh akibat dari ayam. Tidak cukup dengan sampo, nggak mati gitu. Karena kan setiap dimandiin ayam, kalau direndam pasti gitu. Cuma yang di bawah bulu itu nggak nembus ke dalam. Harus dibuka di punggungnya itu dibuka dulu lah gitu, dibelai si bulu teh. Belai ayam bukan belai janda. Langsung ke janda ya. Janda pirang. Janda pirang ya. Duh, abah ini jadi malu. Nggak biasanya gitu. Dibikin konten. Jangan pernah. Mohon maaf bila ada kata-kata saya, kata-kata abah yang tidak berkenan di hati-hati para pelunger. Itu versi abah. Ya, kalau baiknya itu mungkin dari Allah mungkin. Yang jeleknya mah atau yang intinya mungkin kesalahan dari abah lah. Harap dimaklum. Harapan Abah mengenai orang-orang yang pemula pada ayam pelung, harapan Abah itu gimana ataupun harapan Abah kepada pelunger
pelunger, para pelunger Indonesia, harapan Abah tuh gimana? Ya. Baik itu pemula ataupun pelunger umum gitu, harapan Abah gimana ke depannya gitu. Ya harapan abang mudah-mudahan kepada para pelunger, maksudnya penghobi, ya hati-hatilah. Biasanya gitu kan jangan bisa dimanfaatin sama orang-orang senior aja lah gitu. Kasih kesempatan orang-orang pemula itu diasuh lah cek bahasa Sunda nama gitu. Diasuh, diaping, Diaping gitu. Biasanya jangan dikasih kesempatan gitu, dikasih kesempatan sama dibuat apa nggak namanya itu, pemanfaatan. dimanfaatin lah gitu. Janganlah sampai ke sana. Kita bareng-bareng aja Ya, lah. bareng-bareng. Kasih informasi gimana caranya. Harus dibina, dibimbing gitu. Pembimbingan perlu, karena pemula suka selalu kecewanya sama orang-orang senior gitu. Nah, kebanyakan gitu. Ini mah saran, bukan Ya. apa-apa, silakan aja itu mah dah. Terserah kalian aja Terserah ya, Pak ya. kalian. Mau menurut versi Abah. Nah, karena saya juga pernah mengalami ini saya katakan. Yang kayak begini. Buktinya ya, daripada berapa tahun lah, dari tahun 2008 atau 9 itu saya terjun di dunia ayam belum. iya, sampai sekarang, baru sekarang gitu saya punya nama di latber terbuka baru kali ini gitu kan. Dari dulu mah nol besar gitu. Berarti udah lama banget gitu kan nih. Alhamdulillah. Ayam belum. Tuh, salam aja dari Abah lah. Iya, salam dari Abah, dari saya pribadi dan dari Abilal gitu. Semoga sukses. Semoga sukses Yang kepada para benernya pemula mungkin itu silahkan dimanfaatin. Ya. Yang tidak benernya mungkin kesalahan dari Abah itu mah. Ya. Baik untuk rekan-rekan ataupun pelunger se-Indonesia bahkan sedunia, barangkali ada yang tidak berkenan, kita mau minta maaf sebesar-besarnya karena itu adalah kesalahan murni dari kita, dan ini mah versi kita, itu versi kalian kan beda-beda. Kalau baik silahkan dipakai. Kalau baik silahkan dipakai, kalau menurut Anda ataupun kalian tidak baik jangan dipakai. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Pemuda Pecinta Pelung Indonesia. Terima kasih banyak. Mantap. Di sinilah. Tetap di sini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.